'S ann anns an rùm bheag seo ann an Caisteal Bolton a chaidh Màiri a cheangal. Fo òrdugh a co-ogha Banrigh Ealasaid, bha Màiri, Banrigh na h-Alba, Mary Queen of Scots, air a cumail mar phrìosanach. Bhiodh i a' suidhe aig an deasg seo, a' sgrìobhadh litrichean, ag iarraidh mathanas, a' sireadh tròcair, ach bha fios aice glan dè a' chrìoch a thigeadh oirre. Ach bha aon teans a' teicheadh aice. Oir bha Bothwell air plana a chur air dòigh, gus i fhèin a faighinn air falbh bho làmhan an nàimhid. Bha esan air grèim fhaighinn air sgaileag sgoilearaidh, agus còmhla thairis trì oidhche, bha iad air ròpa dusan troigh a dh'fhaid, fhuaigheal gu faiceallach ann an lìnigeadh dreasa na searbhanta. Chleachdadh Màiri an ròpa airson streap a-mach air an uinneig. Bhiodh Bothwell a' feitheamh gu h-ìseal le each luath airson teicheadh fo shròinean nan saighdearan. Aig 9 air a' spot, bha Bothwell ga feitheamh gu h-ìseal, Màiri a' feitheamh gu foighidneach, nuair a thàinig an sgaileag a-staigh na cabhaig. Ò, bhochan! Bha plana a' tighinn gu buil, ach an uair sin chuala Màiri na faclan eachdraidheil a chuir às do dhòchas. Ò, a Chiain! Chuir mi orm an dreasa ceàrr!